أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ибн Касирс боккъала а Шам-махкашкахьа хилла долу цхьа дийцар дийцина. رواه ابن كثير في تفسيره رحمه الله في قول الله عز وجل: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يقول, дуьйцу Ибн Касирс, Дела реза хила цунна: بينما رجل يمشي في الطريق ومعه ماله وتجارته. Цхьа саг вара хьуна боху. Йохк-эцар лелош вара иза. Вайн ма-хаъара, хьалха говраш тӀехь, тӀаккха бӀаьржаш тӀехь, вараш тӀехь дӀасалела безаш хилла. Церан берриге бахам, церан йохк-эцар, церан товар эр ду-кх оьрсийн маттахь, иза говр тӀехь хилла. Вайна ма-хаъара, цу замангахь некъа зуламхой хилла. Некъа дуьхьал буьллуш зуламхой хилла, оьрсийн маттахь преступникаш бохуш. ХӀара шен дахар, шен бахам а эцна, шен йохк-эцар а эцна дӀавоьдуш волуш хӀара саг. Цхьа некъа зуламхо дуьхьал ваьлла. وهدده بالسلاح وأخذ ماله وأراد قتله. Цунна тӀе герз хьажийна, цу замангахь тарраш хилла. Цунна тӀе герз хьажийна. Цуьнгара цуьнан товар, эр ду-кх оьрсийн маттахь, иза схьа а даьккхина. Цуьнан йохк-эцар лелош долу йохк-эцар схьа а даьккхина, иза вен лиъна цунна. Цунна иза вен лиъча, قال الرجل, оцу сага элира, оцу бусалба сага: أخذت مالي فدع نفسي. Шегара шен бахний, шегара шен товар хьадаьккхи ахь, шен говр а схьаяьккхи ахь шегара, шен дегӀ дитахьара ахь хьа ца доккху шегара, ай, ша ма вехьара ахь боху ду-кх иза. Ша шен берриге бахам дӀабелла хьуна, ша ма вехьара ахь аьлча. لا، لا بد من قتلك وثكلك. ХӀан-хӀа, хьо вен ца вийча, хьо дакъаза ца ваьккхича, ша вер вац аьлла-кх цо, ша ца вуьйш вуьтур вац хьо аьлча. قال الرجل للظالم, цу зуламхочуьнга цу сага элира-кх: الذي لا عرفت إلى قلبه الرحمة طريقا, шен даг тӀе цӀаллиг вар цӀа къинхетам бахана воцуш волчу цу сагига элира-кх цо: فهل تأذن لي أن أنهي حياتي بصلاة ركعتين لوجه الله تعالى؟ Ахь шена пурба лой, тӀаьххьара хӀара шен дахар, хӀара шен тӀаьххьара хӀара шен дахал АллахӀ Делан дуьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина дӀадерзо пурба лой ахь шена? Ай, ахь ша веле хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дайтахьа шега. ХӀо меттехь гучудолуш хӀун бусалба саг гӀиллакх. Бусалба саг ийман. Баккъалла а ша вуьйр вуй хиъча бусалба саг тӀаьххьара дан Ӏибадат дан ма деза. Дела хьахо ма веза. Кхера ма ца веза, вала ма ца веза, ва сан доьзал бохуш. ХӀокху сага хӀун дина тӀаьххьара ши ракаӀат суннат ламаз дайтахьа шега аьлла. دون كذلك. И де кхин цхьа а хӀума ца дойту ша хьоьга аьлла цу зуламхочо. فلما كبرت للصلاة, ша ламаз Аллаху акбар аьлла дӀадихкинчу хенахь, من شدة خوفي ومن شدة الأدب, ша чӀогӀа кхеравалар бахьана долуш, шегахь кхерам шен дегӀа чохь совбалар бахьана долуш, نسيت القرآن حتى الفاتحة, дерриге Къуръан дицделлера шена боху. Къуръан чуьра цхьа аят дага ца догӀура шена боху, цхьа сурат, ур-аттал Фатихьа дага ца догӀура шена боху цо. Дерриге хӀума Къуръан чуьра дицделлера ша. إلا قول الله عز وجل. АллахӀ Делан цхьа аят доцург цунна, цхьа къамел доцург. Иза хӀун аят дара цунна хууш хилла, Къуръан чуьра дага догӀуш хилларг? أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Мила ву те гатвеллачун, хьашт волчун деэшчу кхайкхича шега, цунна доӀан жоп луш, цунна тӀебеана болу бала юхатухуш верг мила ву те аьлла долу и аят дара-кх цунна дага догӀуш дерг. Кхин цхьа а хӀума Къуръан чуьра дага ца догӀура цунна. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. И аят дага догӀура шена боху. Кхин цхьа а аят дага ца догӀура шена Къуръан чуьра боху. حتى الفاتحة, ур-аттал Фатихьа дицделлера шена боху. Ша кхеравалар бахьана долуш. يقول, дуьйцу цо: فبدأت أردد الآية في وقوفي، في ركوعي، في سجودي. Ша ламазе дӀахӀоьттина, بسم الله الرحمن الرحيم, الفاتحة дешаш, и аят доьшуш ма вара ша. Ша вахьтехьчу рукуӀехь, سبحان ала дешаш, ша и аят доьшуш ма вара. Ша вахьтехь сужудехь, ша и аят доьшуш ма вара. Шен дерриге ламаз и аят доьшуш ма дара. И аят доьшуш чекхдолуш ма дара шен ламаз: «نطقت ثراتي بها ورددها كل عرق ومفصل في كنت». Ша шен дегӀа тӀехь мел болу пха, шен бӀаьргара кхеравелла воьлхуш, охьахӀуьттуш долу хиш, шен дерриге дегӀ ур-атталла дӀатоха кечдина долу малх санна, снаряд санна, и дерриге аят доьшуш, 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 доьшуш ма дара хьуна шен дегӀ боху. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء». Мила ву те гатвеллачун, хьашт волчун, де эшчо кхайкхича шега, цунна доӀан жоп луш, цунна тӀебеана болу бала юхатухуш верг мила ву те аьлла, и аят дагадогӀуш ма дара. Шен дерриге дегӀ, шен бӀаьргара охьа мел догӀуш долу хи. И ма дара шен кийрахь, шен даг чохь, шен бӀаьргахь, шен сужудехь, шен рукуӀехь. И ламаз чекхдаллалц иштта и аят доьшуш ма вара ша боху. ТӀаьххьара ламаз дӀадерзо сужуд долчу хенахь, тӀаьххьалера сужудехь, ша лаьттах корта тухуш охьаваханчу хенахь, «فدعوت الله», ша Деле дийхира хьуна боху. Ша АллахӀ Деле дийхира хьуна: «يا رب, хӀай тхан Дела, أنا المضطر, со ву хьуна гатвелларг, со ву хьуна хьоьга хьашт верг, со ву хьуна тахана де эшнарг, وأنت المجيب, я АллахӀ, хьо ву хьуна доӀан жоп луш верг, وهذا الظالم, хӀара зуламхо ву хьуна, يا رب، أنا المضطر وأنت المجيب وهذا الظالم», аьлла ша доӀа дира боху. ХӀай тхан Дела, хӀай тхан Эла, хӀай массо а ницкъ кхочуш верг, дуьне Ӏалам кхоьллинарг, тахана ша ву хьуна хьоьга хьашт верг, тахана ша ву хьуна де эшна дан хӀума доцуш верг, хьо ву хьуна доӀан жоп луш верг, хӀара шуна уллехь лаьтташ верг, ша вен гӀерташ верг, хӀара зуламхо ву хьуна аьлла, шен тӀаьххьара сужудехь доӀа дина. ТӀаьххьара сужудехь ша доӀа дича, сужудера хьала а веана, «فسلمت من صلاتي». Ша аьтту агӀор салам делла, аьрру агӀор салам делла вогӀучу замангахь, «فسمعت قعقعة خلفي». Шена тӀехьа, шен букъ тӀехьа цхьа герз гӀовгӀа йолуш хезира шена боху. Ай, шаьлта ботт чу дуьллуш, кабура чуьра хьаладоккхуш цхьа гӀовгӀа хезира шена боху, герзай гӀовгӀа хезира шена боху, ша ламаз чекхдаьккхина. «وانفتلت», ша тӀехьа вирзича. «وإذا بالرجل قاطع الطريق ملقى على الأرض قد ضرب عنقه». Ша вен гӀерташ хилла и зуламхо, цхьа куьйга ловза а дина дӀакхоьссина долу, цхьа жижиг дакъа санна лаьтта кхоьссина вара хьуна иза боху, баьккхина тӀера корта а бара хьуна цунна боху. Цунна накхий тӀехӀоьттина лаьтташ, «فارس مقنع». Къонах бери вара хьуна боху цунна накхий тӀехӀоьттина лаьтташ. Шен бат иштта къевлина а йолуш. Оьрсийн маттахь всадник ву иза. Цунна корта а баьккхина лаьтташ вара хьуна. Ша элира боху цуьнга: «لله درك! Хьо мила ву алахь шена? Хьо мила ву алахь шега?» аьлча, цо жоп делира хьуна: «أنا جندي من جنود الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء». Ша ву хьуна, шега кхайкхича, шега дехча, гатвеллачо, дан хӀума даьчо, де эшчо, хьашт волчо. Цунна доӀан жоп луш, цунна тӀебеана болу бала, зулам юхатухуш волчун эскарах эскархо ву ша, элира цо. Аллаху акбар! «أنا جندي من جنود الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء». Шега кхайкхича, шега дехча, цхьана хӀуманга хьашт хиллачо, цунна доӀан жоп луш, цунна тӀебеана болу бала юхатухуш волчун эскарах эскархо ву ша, аьлла цо. Алхьамдулиллах, и ву шуна и АллахӀ Дела, шега дехча, шега кхайкхича, шена тӀе болх биллича вай, вайна шен геланчаш баийташ верг и ву хьуна АллахӀ Дела. Цо ваийтур ву хьуна шена луъург. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Хьан Делан эскар ма ца хаьа, мел ду, цхьанне адаман, цхьанне жинан, цхьанне хӀуман АллахӀ Дела вац шуна. АллахӀ Делан эскарах массо а хӀума ду хьуна кху дуьненан лаьтта букъа тӀехь стигланашкахь. АллахӀ Делан эскар ду хьуна массо а эскарел чӀогӀа. Кхайкхахь АллахӀ Деле, дехахь АллахӀ Деле. Вайтур ву хьуна АллахӀ Дала орца. Я Рабб, хӀай тхан Дела, نحن المضطرون, тхо хьоьга хьашт ду хьуна, я АллахӀ. نحن المضطرون, тхо хьоьга доьхуш ду хьуна, я АллахӀ. وأنت المجيب, я АллахӀ, хьо доӀан жоп луш верг ву хьуна. وتكشف السوء, тӀебеана болу бала юхатухуш верг ву хьуна. Я АллахӀ, кхера ма деза хьайх кхерар лолахь тхуна. Я АллахӀ, деха ма деза хьайга дехар лолахь тхуна. Я АллахӀ, тхан къоман тӀера хьайн оьгӀазло дӀа а яккхий. Я АллахӀ, хьайн паргӀато. Я АллахӀ, хьайн дин. Я АллахӀ, хьо везар. Я АллахӀ, хьан пайхамар везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан гергара нах, авлияаш безар лолахь тхуна, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхан доьзалш нисбехьа. Я АллахӀ, хьоьга доьху оха. Тхо ду хьоьга тахана хьашт дерш. Я АллахӀ, тхо цӀена дацахь. Я АллахӀ, тхо къинош летийна далахь. Я АллахӀ, тхан къинош бахьана долуш тхуна доӀан жоп ца луш ма дитахь тхуна.